Nyari lagi saya. Iya. Mudah-mudahan, Pak, mukanya nggak kayak goreng. Ih. Ada kan? Pak Haji Sajur sudah. Mas Adi. Musik asal. Pak RT POT. Ayeuna PRT PU, PRT PU. PRT PU. Semar-semar kunjung tanang Semar kunjung gegelar ning alam Wayang aku Pilada Sukma ya Pilada Sukma. Masing-masing ini teh anak buah mah. Iya. Yang paling tua si Cepot yang depan yang pakai belangkon. Itu yang di depan tuh. Alhamdulillah kuat salim. Salim ya udah sekarang mah. Yang kedua Burik bajunya gitu. Dawala Ini belang. yang pakai kunci. Udah mah ciri khas. Yang ketiga Sinalagar. Gondrong ya. Dan terus terang anak dikumpulin sama orang tua bukan mau dikasih makan yang enak, bukan mau dikasih pakai yang bagus. Dikasih apa wah? Warisan kali. Ya bapak mau ngasih makan yang enak modal dari mana? Iya gitu mah. Boro-boro sifatnya makan enak pak, makan biasa-biasa aja juga kadang-kadang pagi makan sore kagak ketemu. Jarang. Sore makan paginya nggak ketemu, sekalinya ketemu makan pagi Ketemu. Sayur ninjo, Iya. sore goreng daun ninjo. Iya, elah. Apa besok pagi buat nyarap ngara ini nasinya kemarin diangetin, goreng nasi pakai daun ninjo. Makanya punya pun ninjo sepun udah ninggal pohonnya mulu. Nggak bisa jadi orang ngutak di sini. Daun udah habis. Pakai saman. Aduh, Ngutak kita di sih. sini juga. Sebenarnya kalau emang boleh pilih mah Pak nggak mau saya jadi anak Semar, belangsak teh belangsak. Pada minum sini. Nggak sifatnya orang termiskin di dunia, baju satu kering di badan. Tukang enong kayak minum. Kapan saya ketemu sama senang, kapan saya ketemu sama kaya kayak orang-orang. Iya. Belangsak. Ketemu makan enak kalau tetangga adanya mati sedekah 3 hari. Iya. Baru ketemu telur ikan ayam. Ayam. Dibawain beseknya. Bawain besek. Datangnya paling nungguin 3 hari yang menuju hari. Ya, 3 hari 7 hari 40, makanya kita kadang-kadang kalau makan gak enak mulu kapan tetangga ada yang mati. Wah gitu segala garing. Gua ada tukang trompet. Garing. Omongan kita adalah doa kita. Iya, pedang. Yang namanya hidup manusia di alam dunia masing-masing juga udah ada ukurannya, masing-masing juga udah ada garisnya. Iya. 1000 kali kita pengen kaya, kalau emang nasib kita miskin mau diapain, dia miskin terus. Iya, manusia mah beda nasib. Boro-boro sifatnya banda belum ada, banda udah ada, kalau emang miliknya kudu miskin, banyak banda kita kuat jadi habis. Karena apa? Jodoh, umur, milik, rezeki, aturan yang maha kue. Giliran kue sama kompak. Bukan kue, yang maha kuasa. Yang kuasa. Kue. Jodoh juga 1000 kali kita pengen benar. Kalau emang katanya Maha Kuasa kudu putus jodoh kita di tengah jalan, ada aja sebabnya. Kadang-kadang cinta sama cinta, sayang sama sayang, sehidup semati, tahu-tahu nggak lakinya yang duluan, bininya yang duluan. Umurnya diambil yang kuasa. Cuman Nggak tahu apa kita mah. Kadang-kadang lakinya bener, bininya gablok. Iya. Ini sama Lah, ada perempuan kayaknya gablok. Ada. Laki kuat dah, kalau inget tukang gendang mah pelagi, apa disuruh ngepel ngepel, Iya, lagi gue disuruh nyuci nyuci, lagi gue serut jadi mau diomelin mah diomelin. Iya, mana nyucinya masih pakai gilesan kan. Mana nyuruhnya pakai kaki tuh, cuci tuh. Pokoknya ngenes. Ngenes dah kalau ceritain. Gedik apa lo gedik? Iya, laki udah bener banget, eh bininya daglok. Iya, ada wes salah satu mah ya. Padahal mah yang namanya perempuan mah, Iya. agama kita kurang bagaimana, bakal paribasa kalau emang udah jadi rumah tangga, dosa-dosa bininya ditanggung sama lakinya. Cuman apalagi kita kalau nikah, cara kita mana, cara Bekasi gimana? Iya, benar ah. Modalnya orang nikah teh nggak sedikit. Ulah tumurun ah. Belum belanjaan rumah tangga pada zaman sekarang mah ada yang kuat bawa kulkas, bawa TV. Zaman sekarang. Zaman semua gelondong hebat. Iya, Bukan berarti perempuan elek gitu teh. Tandanya orang berumah tangga teh gak gampang. Makanya yang udah berumah tangga, susah senang, enak gak enak, ayo kita bareng-bareng. Ayo. Kita kerja sama. Kerja sama namanya itu. Sebab apa? Sebab yang namanya jodoh, apa tadi kita bilang, pengen banget perempuan punya laki kaya, ya miliki kecil mah. Berapa kali ganti ya? Gua laki ini mah susah banget kawin namanya, ngono kali ono mah senang, tahu-tahu ono mah udah miskin di madu ongkong. Eh, coba itu. Tuh. Balik. Apapun. Ada lakinya dimpanin bini ke belagu. Iya. Ada. Ada Itu juga. saya. Orang sini. Sekarang mana-mana. Makanya kita umpama nanti jodoh kita pendek, kita serahin namanya Maha Kuasa. Lah iya, ya. Jangan kita ngerasa sakit hati, jangan ngerasa apa, udah biarin. Yang namanya dunia mah jangan lagi sedikit banyak juga kudu kita ikhlasin. Kita ikhlas. Emang? Lah, iya. Ah, kalau kita lihat nih saudara-saudara kita yang di Gunung Semeru coba. Coba itu. Rumahnya kau tanah, kalau tiba rumah orangnya ongkong. Orangnya ongkong sekarang ada yang belum ketemu. Lah, kita mah alhamdulillah Bela. Masih sehat, masih bisa kondangan, masih bisa nenangkan. Sebab yang namanya hidup bisa senang, hidup bisa bahagia bukan diukur pakai harta, bukan diukur pakai banda. Bisa senang, bisa bahagia kita kalau kita bersyukur pada Yang Maha Kuasa. Orang-orang punya motor, kita ketimbang punya sepeda, alhamdulillah. Kondangan kita diboncengin sama laki kita pakai sepeda. Biar kata itu sepeda diikat pakai ban gue ya. Ada yang kuat kagak kuat beli ban-ban aja, itu sepeda jangan sampai kempes diikat bannya. Iya. Pakai Belum. Rukun. Ada. Ada. Kalau di goes itu jalan beladu beladu. Kalau kagak blok oh nah itu tuh. Kalau ukuran ibadah kita ngelihatnya ke atas, tapi kalau ukuran dunia mah ke bawah. Ke bawah harusnya. Kudu tunduk, jangan ngeliatin orang kaya baiknya, orang kuat beli mobil, kitanya mikirin. Iya. Orang bikin kontrakan, kitanya mikirin. Iya. Orang beli tanah, kitanya mikirin. Ntar orang-orang kaya kita mah mati. Iya. Stroke bisa. Lah, sebab mikirin pada orang. Ada orang. Masing-masing ada rezeki. Alhamdulillah kita biar jadi sinden gitu. Perak dua perak mah masih ketemu makan. Sehat. Iya, masih sehat. Alhamdulillah malam ini di Bojong Menteng emang. Iya. Nanti malam Minggu kita pindah ke Cikuda, Tuh Gunung Putri no, ke Gunung Putri. Ntar malam Kemisnya ke Bojong Sari. Bojong Sari. Ntar malam tahun baru di Pangkalan Neman. Wah, malam enam. Di situ kalau mau maur mah tuh. Wah, oh ini orangnya. Ya seenggaknya duit ya abu namanya di dekat bulog. Siap. Duduk dulu, duduk, duduk, duduk. Ada apa, Pak Bapak Romannya bukannya senang, ini kelihatannya kayak bingung, kayak pusing. Dari kemarin saya liatin, begitu saya mendusin malam-malam, Bapak lagi melok aja di bangku. Ada apa, Pak? Bapak ceritain sama anak kali, nggak bisa ngebantuin apa-apa, gemurun pikiran-pikiran tenaga masih bisa ngebantuin. Iya. Saya juga jadi anak, Pak, pengen banget udah gede nyenangin orang tua. Apa bagaimana tuh tadi yang saya bilang milik Bapak? Emang Iya. Nasib mah susah. Kalau ingat tukang kenong si Agus. Ngapa dia? Udah rumahnya kecil, punya anak perempuan sampai lima, perempuan semua. Tadinya doyan banget. Banyak nih cengah-cengir begitu, bininya beranak mulu. Iya. Dan ngomongnya langka. Ngomongnya melangkah. Doyan kali. Bisa juga. Doyan makan. Ngomong sama anaknya, "Nek, buru ketemu jodoh." Iya, kata kita. Punya laki mah kali ntar lu dibawa sama laki lu ngurun rumah yang sempit bisa jadi lega. Iya. Buat gua mah kali enggak, orang tua mah enggak ngarepin dibagi lulu atau ketemu sama senang. Iya. Ya emang miliknya kecil. Segayung pucuk ya. Anaknya kawin sama orang yang ngontrak. Ya, ilah ilah. Udah nggak dibawain apa-apa. Bus. Coba Bunda 3 juta ini mah sama kriaan ongko, sama serahan ongko. Kalau kata sama mah buntel kadu. Iya. 2,5 juta. Ya kan emang anaknya suka sama suka, bagaimana tuh orang? Iya, gitu ya mah. Orang tua mah emang. Udah mau sama. Nurut aja. Begitu habis nikah itu orang ngontrak, karena emang punya mertua orang sini, ngontraknya udahan. Udah ada. Pindah malah nyampur. Ya, ilah ilah. Ya kan emang sempit, mantu nyampur. Iya. Sekarang ada di belakang rumahnya. Rumahnya bapaknya udah Makanya si Agus sekarang di belakang. Emperin di belakang, orang-orang masak pakai gas, dia mau masih kayu aja, masih ngebul kan ngebul. Makanya kalau kita siang-siang nenamu ke dia, mukanya dia pada hitam. Lah iya, Cuma tidur aja di atas sepiteng. Itu Gila loh. hidupnya kayak mau mulu. Udah. Betul. Terus terang anak, makanya orang tua banyak bingung, banyak pusing. Ibu sampean Dewara Sutiragen sekarang lagi berbadan dua. Boga pamajikan hamil teh da kunaon Bapak pusing, Pak? Eta teh anugerah milik Yang Maha Kuasa. Kalau soal itu nggak Bapak ngerti. Lebih ini mah, Pak, kalau emang jangan bunting jangan dipakai. Bener deh, jauh ya. Jauhin kudu. Bini dipakai kayak makanan mau dimakan. Sekarang bini bunting anggur, apa sama jadi perempuan. Lo tahu sendiri kalau giliran make nggak dibagi, habis dah itu jadi tendiangin, marah-marah nggak pukul lagu. Nyarong bergolong. Makanya apa sekarang dia Pak pintunya kagak ada rumah. Dia mengambeknya sebakul, kemampuannya nggak ada dibagi. Punya TV TV hitam putih juga kuat dibabetin. Kalau jadi duit. Bukan gak dikasih makan, gara-gara nggak dibagi. Padahal itu iya. Bukan soal ke situ ah, tapi apa dulu, Pak, ngomong, Pak, ngomong. Jadi begini anak, kalau anak pengen tahu, ada perjanjian antara bapak dengan ibu sampean Warasutiaragen berumah tangga ketimbang seukur siloka. Tandanya lelaki kudu ada perempuan, siang kudu ada malam, masing-masing kudu ada pasangannya. Bapak ketimbang siloka, kayak makan mangga kemakan, kayak pakai mangga kepake. Itu gini. Nah, makanya bapak ngarepin anak kali siapa yang sering datang ini ke Tegal Karangtumaritis. Anak tahu lelaki mana. Buat orang tua teh, umpama nanti ibu sampai ngaku, bukan mau dimarahin. Tahu 40 rumah ngalor, 40 rumah ngidul, rumah ngetan ngulon, semua ke bawah dosa. Zina mah jangan lagi. Apa yang kita lakuin, kita deketin dia bisa mah jangan. Kalau kita habis zina terus ke sononya, umur kita panjang. Kalau terus mati, Ya kemarin kayak bapak juga punya tanggung jawab. Sebab apa? Waras sutirannya teh kesebutnya istri bapak. Biar kalau kata dewa mah ini teh kawin kontrak. Ada wayang di kawin kontrak. Kalau bukan dalang ini mah nggak ada dah. Lain mah moal bisa. Dalang ini mah udah sering main di kaset, main di TV. Kemarin aja habis beli TV 303. Ya Allah, bener main TV itu. Main di TV di siaran lah, main TV. Dandan deh. Ini mah tukang ngelak. TV mati kita beli. Makanya dalang ini mah sering main di dapur. Jangan bercanda, ini teh serius. Ya, jadi apa? Serius kok. Lagi main di dapur, sering main di dapur. Magul teh ngagul. Sombong banget. Iya. Orang bantu nyuci piring lu. Tiba diomelin bini ngagul. Coba. Mun abdi mah teu nyaho bapak sugana. Dari tempat Lesian itu nyaho apalagi aing. Entok. Entok nyaho aing. lain entok ente. Dasar mesireng. Ah si garing memang wataknya besar. Gitu. Udah. Sekarang mau tanya aja, Pak. Tanya aja udah mamanya. Kan emaknya bunting. Siapa tahu kita lagi pada tidur. Apa perbuatan orang lain, apa perbuatan bapak. Bapak kali pulang dari mana-mana mabok. Lupa. Namanya rumah tangga mah tidur nyampur, lagi mabok. Terus bapak pulang, emak lagi celentak. Kagak kerasa dah. Ya, bis. Bukan blam-blam, lagi ada papak cukup. Nah. Iya. Nyai Warasutiarangin diri kakang Nyai. Aduh, ampun kakang. Ada apa kakang panggil diri kaula? Coba kemari dulu Nyi. Hah? Terus terang ada yang mau akang tanyain di hadapan dirinya. Mangga, tuh kakang mangga. Bu, udah dulu atau masak ya Bu. Ibu memang perlu banget sama panjang ini hari udah goreng nasi. Masih sore Bu. Ntar aja dulu ntar. Kira-kira jam 1 tuh kalau mau goreng nasi. Sekarang mah kalau ada mah kue aja paru-paru. Nyatu kakang ampun diri kaula. Coba kemari dulu nih. Buat kakak tidak ada rasa nurutin emosi, nurutin amarah buat kakak mah yang penting asal tahu ya tahu. Thank